Hai awak aku kah merasa benar, merasa disempurnakan awak aku kah mandum-mandum. Ha, jak komen-komen bukai ma nyoe, bukai ma jih, Aceh nyoe, Aceh jih. Peue lé awak aku kah mandum? Ha? Peue? Lôn keu Batak. Lôn Jawa. Jawa campur Aceh. Pakon cuman. Jeuet lôn bahasa Aceh kan? Jeuet bacut-bacut brat-brat lagèe nyan. Pakon man. Jak carok lom, jak. Gimana tanggapan kakak kalau kakak sering dibully tapi kakak tetap strong? Ya iya dong, namanya juga hidup, ya kan? Ada yang suka, ada yang nggak suka. Biar aja tuh sampah, sampah kita anggap aja tai lewat. Tai lewat. Kalian nggak usah menghujat-hujat orang. Waktu menghujat orang tuh ngaca diri dulu, ngaca diri sendiri kayak mana betul. Pas kita cek, ya kan, main TikTok di masjid itu betul kali itu. Itu udah betul. Nah, udah betul tuh main TikTok di masjid. Nah, sebelum komentar orang, lôn droe na kaca, na kaca payah kubloe. Oh, tu payah kubloe kaca, na kaca, lôn droe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Hadirin sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pada ureueng nyang likot, na lôn peugöt masalah video TikTok. Kemudian na lôn kalon baroe, na sidroe ureueng inong ilhab, ipeugah peue jak urusan jih TikTok, paket-paket ata ma jih, nyoe-nyoe jih ipeugah. Memang beutôi ata ma kah, memang beutôi ata ma kah. Dan kamoe pih hana ilhab jak boh keu kah paket. Memang beutôi ata ma kah nyan. Cuma kamoe tugas menyampaikan. Ka deungoe, ka deungoe, hana ka deungoe ka jak lét ma keuh. Urusan ka deungoe, hana ka deungoe ka jak lét ma keuh, bèk ka kheun meurang abu. Dikala ureueng peubuet maksiat, kon kah mantong nyang keunong, mandum geutanyoe keunong. Contoh lagèe tsunami, pukôh mandum ureueng Banda Aceh nyang peubuet maksiat, sehingga aneuk-aneuk dayah macam-macam keunong juga keunong tsunami, ulama-ulama keunong juga watèe nyan. Peue keuh na peubuet maksiat keu nyang laloe meuratéb keudroe keuh. Tapi keunong pakon? Karena ulah tangan manusia. Maka meutuléh dalam kitab, peue meutuléh? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ureueng inong nyang soleha nyan, ya, ureueng inong nyang soleha nyan, "Idza nadarta ilaiha saratka." Jikalau gata takalon ateueh wajah jih, seunang até gata. Man meunyoe lagèe-lagèe nyan, tutoe ureueng inong nyan, ék jeuet tacok keu peurumoh, seunang até teuh. Ék seunang até teuh nyan. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, "Idza amartaha ata'atka." Dan jikalau engkau menyuruh kepadanya taat, maka dia akan mentaatimu. Maka kamoe urusan peugah, pendakwah, penceramah, teungku-teungku urusan peugah. Ka deungoe, ka deungoe, hana ka deungoe, bèk ka teunak, bèk nyoe, bèk jih. Memang hana gak boh paket. Memang ma kah boh. Dumpeue ma kah boh. Ha, cuma kamoe sampaikan. Hana keu meurang abu. Oke, nyoe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi.